Byen bonswa, chè téléspektatè. Sé on plézi a chak fwa dè rètwouvé zòt lè sanmdi aprémidi pou nou fè ti émisyon an nou, É tin bwa dèyè. Byen bonswa, misyé Benzo. Byen bonswa, Jean-Luc. Byen bonswa, ben, aprémidi-la nou gaté, en, nou tini dé madanm pou nou. Bèl bout, bèl bout. Byen bonswa, Florence. Byen bonswa, Jean-Luc. Byen bonswa, Benzo. Sé sa, sé sa. Byen bonswa, Marika. Byen bonswa tout. A, Marika, ou sav kè ou manké onlo moun. A wè, yo té ka babyé dèyè mwen. Piten, ki tan Marika ka vini, o la la. Antouka, chè téléspektatè, sé on gran plézi pou É tin bwa dèyè dè èt avè zòt aprémidi-la, an ti sanmdi aprémidi-la. É byen si, A tout pou kréyòl, rèstan-la préparé on bèl ti moman, on bèl dikté, on bèl lison pou nou pé pasé on bèl moman. Donk, avan nou pasé adan, kon yo ka di, le vif di sijé, ében, an ni dé ti bonjou a voyé, sirtou on bèl ti bonjou ba misyé Éric Négrit, ka ou fè Éric, ki ka twouvé'y pa koté Picardy, a Crépy-en-Valois. Wè, sé la misyé ka kréché. Vwala, é an té vé di on bèl mèsi, é zòt ké sav poukwa an chwazi dè di bonjou, dè voyé on byen bonswa ba'y. Donk, é sirtou, nou sav kè Éric, byento, i ké èvè nou o péyi, èvè mòso mizik-la, nou ja konnèt. Ben, si a pa ko malad, sé ko fatigé, si a pa, an pa sav. Bon, antouka, i adan on zafè, toujou adan on zafè. Wi, vwala, toujou. Trè byen. Ében, Benzo, an ka pasé'w mikwo-la pou nou pousuiv. Ében, ou sav, ben, jòdi-la, chak mwa, nou ka palé asi on tèm diféran. É mwa-lasa, tèm-la, sé pwodui, pwodui a péyi-la. Ében, mé avan pwodui a péyi-la, nou palé dè pwodui a péyi-la, nou ka ataké touswitman ti lison kréyòl an nou, préparé pa misyé Tony Mango. É jòdi-la, sé ki moun ki ka prézanté avè nou, sé Marika é Florence. Annou wè, yo pi pati banjo gita. Annou alé. Byen bonjou tout moun. Bon, zòt ja ni labitid, zòt ka gadé émisyon-la toulè, zòt sav kè ni on prensip fonolojik, lè zòt bizwen maké oben li kréyòl-la. Sé maké tou sa ou ka tann, é chak son ka maké toujou menm jan. Pou pwononsé chak son é pa ni lèt initil. Dakò. Alò, fò pa nou konfonn koko é zabriko, nou ja konnèt prensip-la. Kidonk, lè nou ka di son an, a pa menm biten ki son en. Ti ban a Jilyen, pa ti ben a Jilyen. Fò nou sav sa, pou bon. On ti lègzanp, bonmaten, an pran on ti ben lanmè. Lanmè èvè an. Fò pa nou konfonn nonplis en épi son in. Son in ki ka fèt épi dé lèt, i èvè n. Donk, fò pa nou konfonn yo. Micheline é Jocelyn ka travay lizin pa si komin Manten. Oh, sé détòtiyé lèspri a moun, en? A wi. In é en. Dakò. En, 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 toujou en, en. Vwala. Dakò, kon adan Benjamin. Vwala. Ou Benzo. Benjamin. Vwala. Nou ka pousuiv. Mé nou ka kontinyé adan lé koko é lé zabriko. Fò pa ou konfonn ti larèl Y, lè i lyanné, èvè Y tousèl, lè i kolé adan mo-la. Papay, ki sé papa a li, enmé papay, ki sé fwi-la, fwitaj-la. An fèy achté on fèy tòl. Lè ou ni ti larèl Y, sé konsidiré ou té ni on li sentré, papa a li, konsi i sentré. On pwonon konpléman, yo ka di an fransé. Papa a li, papa a li, papay. Dakò. Fò pa ou konfonn I èvè Y nonplis. I, ou ka twouvé'y adan kilibibi, ou ké twouvé'y adan diri, ou ké twouvé'y adan fizi. Lè Y-la douvan, oben lè i an bout a silab, i ka fè y, yè, miyèl, papay, oben fèy tòl. Lè i andidan silab, ou ka twouvé menm y-la, papyé, tansyon, pokosyon. Y. Trè byen, paskè ni lè moun-la ka jis mété Y-la é I-la osi, dé kèlfwa. Sé sa, sé sa. Paskè lè ou tann Y-la, sa vé di on sèl son, pa papyé. Papyé. Paskè pa konfonn avè abiyé. Paskè nou ni dé son adan abiyé. Vwala. Sé sa menm. Kon aviyon. Trè byen. Nou ka pousuiv, Marika. Toujou adan menm larèl-la, an sav ni moun ki ni tandans a di pa ni R an kréyòl. Manti a mantè, ni R menm. Bon. Fò pa nou konfonn kidonk W èvè R. W ka fè son w, ou ka wondi bouch-la, é R ou ka mété tout dan-la déwò. Alò, kwazé pa menm biten ki krazé, on kwi pa menm biten ki on biten ou ka manjé ki kri. Mé dé pafwa, W la é R la, yo pé konfonn. Nou pé konfonn yo silon koté nou ka rété an Gwadloup. Alò, ou pé di apwann, aprann, fwédi, frédi. Menm biten, dé pafwa, nou ka konfonn osi K é son K. On kòk pa on tchòk. Anfen, wi. On kolé pa on tcholé. Son K é son K pé vé di menm biten-la. Zòt sav dé pafwa, moun ka di tch, dòt ka di k. Alò, kenbé é tchenbé ou kenbé, sé menm mo-la. É kè, kè a'w lè i ka bat, menm biten ki on tjè. Wi, é pli souvan ki rarman osi, dé moun, mwen, pa ègzanp, mwen menm, an ka sèvi, an ka mété, an di ti kè an mwen, ti biten tou dous, ti kè an mwen, sé pou manman mwen. Ah, tchenbé tjè. Ah, biten rèd, biten mové. Sé sa, sé sa. Hein, ben, an tchenbé, hein, bon, la, an tchenbé. Sa ka dépann dan ton-la ou ka di la, la osi. An ka mété, lè biten ni entansité, lè biten ni on fòs, an ka mété tjè-la, an pasé a K-la tousèl. Annou alé. Ni onlo biten pou nou fè atansyon, fò pa nou konfonn ti larèl èvè apòstwòf non plis. Ti larèl-la, i ka liyanné dé mo ansanm. Loto-la, kaz-la, boug-la. Lè ou ka rajouté on biten ant mo-la é la, la, ében, ou pé pa ka mété ti larèl-la. Loto wouj la, kaz blé la. Ti larèl-la, sé pou détèminan é konpléman. Mizik a'w ka touché'y. Kè an nou. Ou ka mété ti larèl-la pou pé sav ke sé ta moun-la. Mizik a'w, mizik a vou, ka touché'y, ka touché li. Kaz an nou, kaz an nou ki tan nou. É ou ka sèvi avè ti larèl-la osi pou pé fè dé mo konpozé. Vitman présé, sé konsidiré sé on sèl mo, sé on sèl lokans. Vitman présé, nanni nannan, douvan dèyè. Ou ka sèvi avè ti larèl-la pou sa. Zafè apòstwòf-la, li, i ka sentré on mo. Sé konsidiré ou ka ranplasé on lèt èvè apòstwòf-la. An po paré, sé menm biten ki lè ou ka di an po ko paré. Apòstwòf-la ka ranplasé K-la. An po paré. An ja woulé, i ja woulé, i ja ka woulé. I pa kouté, i pa ka kouté. Penga, ou pé maké osi, mizik a'w ka touché'y, é la, pa ni ti larèl, mé ni on apòstwòf. Mé i ka sèvi menm biten-la, ni menm fonksyon-la, a moman-lasa. É pa ègzanp, si sé on moun bwizen, sa ka dépann tonalité-la osi, kon ou ka di, an po ka vin. Avan di, ou di an poko ka vin. Mé fò santi ke i bizwen fè biten-la diré, i bizwen fè biten-la pi lwen. An po paré. Kon di, an poko paré. An po paré. Oubyen ou vwè adan an nou osi, paske nou mété on ti larèl adan an é nou, pou montré sé biten an nou. An nou, sé biten an nou, an nou menm la. É si ou pa mété ti larèl-la, i kolé. I ké fè an nou alé. Sé vèb alé, a lenpératif, ka di an nou. An nou. An nou. Nou ka woulé, an nou alé. Ében, byen mèsi, Marika é Florence. Pa tout a pasé fluid. Zòt a lantrènman. Jan bagay, ou konnèt nou. Non, mé yo ja abityé. Donk, sé déja tou an mwen. Oh, menm, zòt ka évité aprémidi-la, en. Byen. Ében, mes chers téléspectateurs, ben, an ka èspéré ke zòt byen konprann lison-la ke Marika é Florence sòti ba zòt la. É kon nou di zòt, en, adan Étienne Mwen Dèyè désidé jòdi-la dè mété douvan pwodui a péyi-la. Pwodui an nou, pou ki biten, paske adan, bon, nou toujou fè'y, en, mé sirtou, Nwèl ka apwoché, é la nou kay manjé, en, onlo zyanm, onlo patat, onlo bannann, onlo sèsi, onlo sèla. Donk, sé adan lèspri-lasa ke Étienne Mwen Dèyè di i kay mété douvan pwodui a péyi-la. Donk la, nou kay pati pa koté Zévalòs, Moul, pou nou pé kontré dé agrikiltè. An fwa, an fwa. Bèl navé. Prèmyé rékòlt. Prèmyé rékòlt. Wè. Mé an ka vwè i planté asi mòn-la, la. Anfèt, an pa sèmé. Ou fè on fòs. Non, an fè on bit. Wè. An fè on bit. Mé a pa tè menm, sé tif. Non, sé on tè, sé konsa i yé. Sé konsa tè-la yé. Wè. Sa, sé ti pwa yo ka kriyé sa. Sa trè mové pou plant-la. I ka vini, lè yo lanmen adan'y, i ka vini, i ka vin toufé. É lè ou gadé, i ka tjwé. La, an planté malanga la, kòm i ka rété 8 mwa an tè, An vini, an planté konkonm adan'y pou 1 mwa édmi, 2 mwa. Donk, antretan, an té fè on prèmyé rékòlt. Nòmalman, lè ou rivé a stad-lasa, an 10 jou apéprè, nou pé rékòlté. Lè an péryòd pa ni dlo, pafwa fò vin gran bonnè pou ke sa wouzé. É lè ou tann 8 è, 9 è, pa ni présyon. Donk, jaden-la an mank dlo, i ka mò. Donk, pafwa fò éséyé pòté mannèv. Sé kabiza. Le fameux kabiza. Sa sé ki la? Wi, vwala. Woy, woy. Zafè menm. Apré, sé pasèl-lasa, sé ki tomat i ka fè. Lè ou planté tomat-lasa, an ka rélabouré tè-la, é an ka lésé pozé omwen 5 mwa ankò. Lè tomat-la pou bon, fò atann apré fen mwa novanm. Wè, mé sa sé konkonm, sa sé gonbo. Konkonm-la, i bon pou planté dan 2 ou 3 jou, mé ja ni 8 jou, sèmi-la fèt. Gonbo-la, sé parèy. Sé la i kay planté an 2 ou 3 jou ankò. É apré, fò atann 1 mwa édmi, 2 mwa avan rékòlt. Sa sé gwozèy. Gwozèy ki planté o mwa d'out. É ki bon pou fen novanm, débi désanm. Enben, sa sé plan a vyann kabiza. Sé vyann-la nou ka achté é ki ka sòti Costa Rica la. É nou ka fè plan a'y. La ou koupé sa, fò ou planté, fò atann 8 mwa avan ou rékòlté. É Tin Bwa Dèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Alò, Benzo, an vwè misyé ba'w on kabiza la. Bon maten-la, mwen asézoné on vyann véra la. Ou ka fè'y dèmen, an ka mennen vyann-la, ou ka mennen yanm-la, é ka ou di? Ah bon, paskè ou an bloké yanm-la, ou pa fè fòs yanm-la. Mé atann, mwen ka èspéré kè misyé ba'w li kanmenm. Ah, mé si, ba mwen. Ah ben, mé an ka pwopozé'w kè nou manjé dèmen, on vyann véra achté bon maten-la. Ah, wè, Mario, nou ja ni on nòt. Ah, zòt ka monté konplo pou Mario, zòt, pa ni pwoblèm. OK. Wi, nou ka di on gran mèsi a misyé Eric Sylvestre Ramay, li yé tonton a'y, mennen nou a wè, nou ka raché kwen-la. Tèlman ni yanm planté, yo ka raché avè traktè. Konsa osi, biten ka twòp fòs, sé kwen-la. Yo ka di moun pa fòs ankò. Yo mékanizé sa. É ou ni lòt koté, misyé Jean-Claude Anouamatou. La, i montré nou zafè, wè. Yo di'w sé avè pwèl a chyen ankò, géri mòd a chyen. Alò, yo voyé yanm kabiza-la pou Costa Rica. Lè yo konprann sa ki manjé, yo konprann yanm-la, si ou ka fè plan, si ou ka fè plan, yo ka planté biten, yo. Vwala. É bon gwozèy, yo konséyé, sa vé di pa dòmi, Nwèl ka vini. Nou kay vwè on dézyèm vidéo, paskè lè ou sòti adan chan-la, ou sòti adan jaden-la, olay kay yo raché, yo planté, mé fò yo kay pòté on koté. Ében, nou kay fè on tou a Goudèlay, Goudèlyann. Vwala. Vwala. Machann, o machann, 4 è maten soné, ou ja lévé. Machann, o machann, 4 è maten soné, ou ja lévé. Mango, patat, yanm, fig, chòt, tou sa ja. Ében, mwen sé Soline de Souza, an ka abité Twa-Rivyè, mwen agrikiltè. Ében, nou anvayi isidan an novanm 2004, paskè lé agrikiltè té ka chèché on andwa pou té fè vann pwodui a yo. Nou té Lapwent, polisyé, jandam ka kouri dèyè nou kon vòlè. Donk, kòm isidan té dézafèkté, é vélodwòm-la pa té ka fonksyoné, té ni anlo zèb la. Alò, nou ki anvayi avè lé zagrikiltè, nétwayé, é nou antré la an novanm. É an novanm 2004 é an 2005, nou kréyé an asosyasyon pou jéré maché-lasa ki la jòdla. Mé nou ja vwè tou é tou. An sèl biten nou ka mandé, sé la prézans polisyè régilyèman. Nou pa ka vwè yo, dè tanzantan yo ka vini. Ou sa ni sa ka fèt an Gwadloup. An Gwadloup, tan ou pa ni an tèni a polisyé ou an jandam, moun pa ka rèspèkté'w. Mé nanpèch, nou ka fè'y si byen kè nou pé avè asosyasyon nou. Alò, sé Mario, mwen a lantré a maché-la, an ni mèlon, piman fò, piman véjétal, zanana. Bèl biten, bèl bagay. Machann, o machann, tout fanmi a'w ka di arété. Alò, bonjou, mwen sé Suzia, nou èksplwatan agrikòl, mwen é mari an mwen. Nou enstalé a Kapèstè Bèlo. Donk, nou ka planté bannann, zannanna asi Kapèstè, obèjin. Nou ka fè tibwen divèsifikasyon, gonbo. É nou ni tè si Pètibou osi, nou ka fè maréch, anfen, nou ka fè kilti vivriyè, nou ka fè ziyanm. La nou poko ni anpil la rékòlt a ziyanm. Nou ni bannann, nou ni sitwon, é nou ka fè maché dè gwo tou lé mèkrèdi. É parayè, nou ni on ti pwen dè vant osi an lèksplwatasyon-la, ou sa ki ka manké nou kòm pwodui, nou ka pran isi maché-la, é nou ka vann lé pwodui dè lèksplwatasyon osi, du producteur au consommateur directement. Étinn Bwa Dèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Trè byen. Enben, on bèl ti rèpòtaj asi on maché, nou ka di byen ouvè a Goudèlyàn. Mé sé vré kè ni dòt pwen kanmenm, é nou ka salyé lé diféran gwoupman ki tini an Gwadloup, paskè nou sav kè ni yonn a Arnaudville, a Pètibou, ni a Bastè, ni pa koté Moul, asi Bayif. Donk, tout sé moun-lasa ki ka fè travay-la. Sentàn osi, enben, éfèktivman. Donk, nou chwazi, vwala, nou pé pa montré tout moun, mé nou chwazi Goudèlyàn paskè i an mitan a péyi-la, épi sé on maché ki asé vas, é ola nou ka rètwouvé tout pwodui a sé agrikiltè-la. Vwala. Donk, nou ké kontinyé tibwen pli ta avè dòt vidéo ankò. Nou ka rézèvé zòt dé bèl sipriz. É pou aprézan, enben, nou kay pasé a jé an nou, piskè chak émisyon, Étinn Bwa Dèyè ka ofè zòt on kado. Donk, kado dèyè poko touché. Kado dèyè poko touché. Dakò. Donk, jòdi-la, enben, adan dènyé émisyon nou, nou risivwè misyé Didier Manette ki sòti on dènyé, 365 pwovèb. Enben, Didier di nou, ben, mi ofè moun-la sa aprémidi-la. Donk, prèmyé moun-la ka kriyé o 96 10 10 ka gannyé dènyé liv a misyé Didier Manette aux éditions, bien sûr, Nèg Mawon. Rakwoché non a boug-la. Atansyon, Didier Manette. Bon, paskè é osi, a la manèt. Enben, dépi kèlkè émisyon, kon nou ka di zòt, nou pé pa fè tout moun, nou pé pa ofè tout moun dé kado, mé zòt ni la posibilité, jistèman, dè ba Étinn Bwa Dèyè on fòs, enben, an achtan tenbal-lasa, tenbal-la Étinn Bwa Dèyè, oubyen on triko, triko a Étinn Bwa Dèyè, pou zòt pé rédé nou réyalizé émisyon-la. Zòt vwè ni on pakèt rèpòtaj é tou, nou ni Marika, nou ni Florence, nou ni l'APK ka fè on bèl travay. Donk, fò nou ni lé mwayen, byen si, pou nou pé réyalizé émisyon-la, ben, nou ka atann zòt, pou zòt pé fè akizisyon a on triko oubyen on tenbal, é zòt ka kriyé nou o 62 01 45, oubyen o 71 07 71. Donk, la aprézan, nou ka di zòt, préparé pwenn bik a zòt é fèy papyé a zòt, paskè talè nou kay pasé a dikté-la. Mé avan tou, nou ka pasé an piblisité. Ou ka di kè télévizyon pa ka maché san piblisité. Absoliman. É nou ka pwofité pou nou pé rèmèsyé lé diféran patnè, en, ki èvè nou asi émisyon-lasa. Donk, an vé palé dè Libréri Jénéral, an vé palé dè CAPES Dolé, dlo an nou, an vé palé dè Tant qu'à faire plus, an vé palé dè le Fast Grill, lè ou bizwen manjé on bon griyad, ben, sèl koté pou alé, sé o Fast Grill ki ka twouvé a Dampierre-Gosier. Vwala. Mwen di sa, di mwen tant qu'à faire plus, ka i ka fè? I ka fè onlo biten. Lè yo di'w tant qu'à faire plus, sa vé di kè ou ka fè on pakèt, on pakèt a biten. Dayè, pou yonn, sé ka fè manjé la, a pa soup, la, mwen. I ka fè soup. Jisteman, i ka fè soup, i ka fè tout, i ka fè kalandriyé, i ka fè kat vizit, i ka fè on pakèt a biten. Vwala. Ében, mé nou vin si plato-la, sé lè a dikté-la. Alò, la sav, ni sa i alé pran bik a yo, èskè zòt ja paré? Alò, mé ni moun osi, ou sav, on biten ka rivé, Jean-Luc. Ni moun, yo jan, yo ni wonté dè vwè, dapré yo pè fè fòt, yo kay kaché yo. Sé a moman-lasa, yo ka di, yo ni mal vant, yo ka andidan twalèt. Yo ka o kabiné, pandan sé tan, o kabiné, yo ka kouté biten a yo, yo ni ti pòtab a yo asi biten, yo ka gadé Kanal 10, é yo ka fè dikté a yo andidan kabiné-la pou pon moun pa wè. Donk, mé pa bizwen kaché, pa wont, sé lang an nou, sé zépon natirèl an nou. Ében, jòdla, nou ka ni on dikté, sé on mòso nou pran adan on ti anka, nou pran. Pòtré, pòtré. On ti, adan mòso-a, on liv a misyé Alain Rutile, Pòtré, pòtré, sòti a édisyon L'Harmattan. Bon, ében, nou ka ataké an fwa an fwa. Li ladam. Alò, sé mwen ki kay li an prèmyé fwa. Tit-la, sé Ayen a fè. Sé konsa, Matilyen, on jenn boug ki pa prétanta ditou, wouvin o péyi é wouvè chimen nèf ba sa ki adan on kalvakad a chòvsourit anba tòl. I koumansé voyé monté tout jenn ki ka réyisi pou dòt jenn kon yo menm é larèstan popilasyon-la pé sav sa yo ka fè, chimen yo pran pou trapé méyè pozisyon, difikilté yo gannyé, mannèv yo pòté é jan yo ka débat davwa yo savé lavi pa on bòl diktonm épi plis, a pa jou ou planté ou ka rékòlté. I sanblé wòlchi a péyi-la pou rakonté yo vi a yo, an travay kon an bòdé, an fanmi kon an zanmi, o bout kon an bitasyon. Si zòt paré, nou kay koumansé maké'y. Ayen a fè. Sé tit-la. Ayen a fè. Sé konsa. Ti kanpo. Matilyen. Ti kanpo. Sé konsa. Ti kanpo. Matilyen, ti kanpo. On jenn boug, ti kanpo. Ki pa prétanta ditou, ti kanpo. On jenn boug, ti kanpo. Ki pa prétanta ditou, ti kanpo. Wouvin o péyi, ti kanpo. Wouvin o péyi, ti kanpo. É wouvè, é wouvè chimen nèf. É wouvè chimen nèf ba sa ki adan, ba sa ki adan on kalvakad, on kalvakad a chòvsourit anba tòl. On kalvakad a chòvsourit anba tòl. Kanpo. Alò, an ka woupran. Sé konsa, ti kanpo, Matilyen, ti kanpo, on jenn boug, ti kanpo, ki pa prétanta ditou, Ti Kanpo, wouvin o péyi, Ti Kanpo, é wouvè chimen nèf ba sa ki adan on kalvakad a chòvsourit anba tòl, Kanpo. I koumansé, i koumansé voyé monté, tout jenn, i koumansé voyé monté tout jenn ki ka réyisi, ki ka réyisi pou dòt jenn kon yo menm, pou dòt jenn kon yo menm, é larèstan, pou dòt jenn kon yo menm é larèstan popilasyon-la, larèstan popilasyon-la pé sav, pé sav sa yo ka fè, pé sav sa yo ka fè, Ti Kanpo. I koumansé voyé monté tout jenn ki ka réyisi pou dòt jenn kon yo menm é larèstan popilasyon-la pé sav sa yo ka fè, Ti Kanpo. Chimen yo pran, chimen yo pran pou trapé méyè pozisyon. Chimen yo pran pou trapé méyè pozisyon, Ti Kanpo. Difikilté yo gannyé, difikilté yo gannyé, Ti Kanpo. Mannèv yo pòté, mannèv yo pòté, é jan yo ka débat, é jan yo ka débat. Davwa yo savé, davwa yo savé, lavi pa on bòl diktonm. Lavi pa on bòl diktonm. É pi plis, é pi plis, a pa jou ou planté, a pa jou ou planté, ou ka rékòlté. É pi plis, a pa jou ou planté, ou ka rékòlté. Kanpo. An ka rèpran. Chimen yo pran pou trapé méyè pozisyon, Ti Kanpo. Difikilté yo gannyé, Ti Kanpo. Mannèv yo pòté é jan yo ka débat davwa yo savé lavi pa on bòl diktonm, é pi plis, a pa jou ou planté, ou ka rékòlté. Kanpo. I sanblé, i sanblé, wòlchi a péyi-la. Wòlchi a péyi-la. Pou yo rakonté, pou yo rakonté vi a yo. Pou yo rakonté vi a yo. An travay, an travay, kon an bòdé. An travay, kon an bòdé. Ti Kanpo. An fanmi, kon an zanmi. An fanmi, kon an zanmi. Ti Kanpo. Obou, kon an bitasyon. Obou, kon an bitasyon. Kanpo épi. I sanblé wòl chi a péyi-la pou rakonté vi a yo. Eskizé, i sanblé wòl chi a péyi-la pou yo rakonté vi a yo, an travay kon an bòdé, Ti Kanpo, an fanmi kon an zanmi, Ti Kanpo, obou kon an bitasyon. Sispann. An ka woupran dènyé fraz-la. I sanblé wòl chi a péyi-la pou yo rakonté vi a yo, an travay kon an bòdé, an fanmi kon an zanmi, Ti Kanpo, obou kon an bitasyon. Sispann. Sispann ki vé di point de suspension an fransé. Wè, twa pwen, twa ti pwen, kwa. Ében, bèl dikté. Mèsi anpil, misyé Alain Rutil. A wi. Nou ka woupran yon dènyé fwa an antyé, pétèt. É mèsi a Marika é Florence, en. Ki byen... A, nou ka woupran tout dikté-la. Wi, dakò, dakò, wi. Ayen a fè. Sé konsa, Ti Kanpo, Matilyen, Ti Kanpo, on jenn boug, Ti Kanpo, ki pa prétanta ditou, Ti Kanpo, wouvin o péyi, Ti Kanpo, é wouvè chimen nèf ba sa ki adan on kalvakad a chòvsourit anba tòl, Kanpo. I koumansé voyé monté tout jenn ki ka réyisi pou dòt jenn kon yo menm é larèstan popilasyon-la pé sav sa yo ka fè, Ti Kanpo, chimen yo pran pou trapé méyè pozisyon, Ti Kanpo, difikilté yo gannyé, Ti Kanpo, mannèv yo pòté é jan yo ka débat davwa yo savé lavi pa on bòl diktanm, é pi plis, a pa jou ou planté, ou ka rékòlté. Kanpo. I sanblé wòl chi a péyi-la pou yo rakonté vi a yo an travay kon an bòdé, Ti Kanpo, an fanmi kon an zanmi, Ti Kanpo, obou kon an bitasyon. Sispann. Byen jwé. Ében, bèl aplodisman pou zòt. A wè, yo ka aplodi zòt osi, oubyen yo ka di sa, yo ka di sa. É nou ka kontinyé adan rèpòtaj an nou. É la, nou kay a Sentàn. Nou kay gadé. Nou pa palé dè bannann-lan avan palé dè Sentàn. A wi, a bon, a wi, paskè, wi, Jean-Luc ka fè an mannyè a pòté dé chanjé sa, en. Mé, atansyon, ou palé sa apré, man ka bay li pandan i ka tchoké mwen. Apa tout sé ti zimaj-la ou wè nou ay fè, tout rèpòtaj-la nou ay fè adan tout jaden, tout plantasyon, toupatou. Mé nou sav osi, bon, sé moun Kapèstè, en. Atansyon. A berceau de la banane, kon yo ka di osi, la i ni bannann planté. É an konnèt nou an tout ti pé fwès-la pral bout, en, konprann. Alò, nou ay fè on rèpòtaj asi bannann osi, mé nou fè tèlman bèl biten. Nou di, a wè, sé moun kon, apré, an fè biten a dèmi. An pa ba yo on ti lèch, on ti zig, on ti krazé, on ti mòso adan. Nou di, nou ké fè on émisyon èspésyal asi bannann-lan. Sa two bèl, sa two bèl pou vwè. Dépité, mwen, man pa té ka atann mwen menm. É an ka voyé on gran fòs pou misyé Fabilas é misyé Damba ki byen akéyi nou avè dòt moun, sé moun-la osi ki adan anbotaj-la. É pou montré nou, paskè sa ka montré sa, adan rèpòtaj-la, sa, sé ou ké wè kijan Gwadloupéyen é ki pwopriyétè, ki travayè ka mèt lanmou adan sa yo ka fè pou biten an nou pasé byen, pou voyé pwodui andéwò. Sa bèl, ou pé, sé vré sa. Trè byen. Alò, nou ka alé si maché Sentàn. Onlo bravo pou Étienne Boisdèye. Pipo. Mé adan gran maché-a, manmay, sé machann-an pa bizwen mikwo. Yo ka vann léjim soup san mikwo. Yo ka vann friyapen san mikwo. Lè ou kouté sé machann pwason, yo ka vann pwason wouj san mikwo. Yo ka vann volan san mikwo. Volé blé, volé blé, volé blé, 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 blé. Ki dènyé pri mwen? É onlo bravo pou Étienne Boisdèye. Ki dènyé pri mwen? Pou kay lib sèvis. Ou pa ka machandé. Étienne Boisdèye ka kontinyé avè patnè an nou. Vwala, donk la nou ay pa koté Sentàn, en, Sentàn. Nou ka di Sentàn ou Sentàn? Yo ka di lé dé, mé moun Sentàn, yo pisimyé di Sentàn. Sentàn. Non, sé yo, a ka sa, yo bann, a, ben, é li ki bèsé jòl. Yo ni misié, yo enmé di Sentàn. Paske lajénès enmé di Sentàn. Yo ni on mannyè yo ka di sé, Pou yo ka di madanm, yo di madanm. Yo ka pwononsé kon fransé la, vwala. Yo enmé di Lagwadloup sé Sentàn ki fèt avan, é apré sa, Lagwadloup fèt alantou, wè. Yo ni on ti mannyè kon sa. A wè. Non, mé sé paske ou gadé règ-la adan maké kréyòl, wi, sé Sentàn pou di. Ou pa di bannann, ou ka di bannann. Bannann, wi. Bannann, vwala. Donk, vwala, donk nou ka rèmèsyé, en, déja tout machann ki té asi, ki jwé jé-la avè nou a Sentàn, vwala. É sé vré osi ke nou té pou ay Moul, en, mé sé vré ke nou té ni on ti sousi de disponibilité. Sé sa. Donk nou ka di lavil Moul ki ban nou otorizasyon, ensi ke machann Moul, pa enkyété zòt. Man Réyo osi, vwè dayè pou yonn, en, maché a Man Réyo osi, piske dayè pou yonn, maché a Man Réyo, sé yonn dé pi vyé maché ki ka ègzisté toujou, an anvi di, an Gwadloup. Donk, nou ka di yo ke nou ka rézèvé on dòt moman ba zòt pou nou pé rann zòt vizit. É donk, pa enkyété zòt, zòt ké ni moman a zòt osi, zòt ké ni koudjè a zòt osi. Vwala. Donk la, nou ka kontinyé, Benzo, adan on ti kont. On ti kont, en, adan biten a, sa ou enmé la, é notaman sé timoun-la ka pran anpil plézi kouté'w adan sé ti kont-la. Mé granmoun osi. Wi, ou ka grandi, mé ou toujou ka rété timoun. A wi, a wi. Paske ni moun ka di konsa, a, é, biten, biten a timoun. A, pou pa manjé fo zèn? Biten a timoun pa manjé, a ka ba'w floup pa manjé. En? Biten desen animé, é granmoun ka gadé tousa osi. Sé sa. Alò, ti kont-lasa, sé avè zélèv a misié Patrice Tarquin, lè nou té adan lékòl bileng a Petit Paris, Bastè. Nou ka voyé alé. Yé kréyé. Yé mistikréyé. Èske lakou dò? Non. Si lakou ne dort pas, c'est Isidore qui dort à côté de Médor dans la maison de Théodore, sous un oreiller en or, pour la région de Cacador, pour 2 sous d'or. Tim tim. A, dlo pann. A, sé koko, la di dlo pann, sé koko. De l'eau suspendue, sé koko. A, an wè si zòt paré. Yé kri. Yé kwa. Yé mistikri. Yé mistikwa. Èske lakou dò? Si lakou ne dort pas, c'est Isidore qui dort à côté de Médor dans la maison de Théodore, pour 2 sous d'or. An di, yé kri. Yé mistikri. Yé mistikwa. Jouna, toulé jou, konpè Lapen ka kouyoné konpè Zanba. É jou maten-lasa, konpè Zanba lévé anrajé, ka kouri patou. É, fanm! É, ka rivé'w Zanba, pouki biten-a kòlè konsa? Ou di sa. Toulé jou, tout moun asi Petit Paris, asi Bastè, ka fè jé avè'w, i ka di konsa, Konpè Lapen pi fò. Mé jòdla, nou ka tjenbé Konpè Lapen, nou pa manjé. Mé kijan ou ké fè? Ban nou sa. Voyé gason mwen Bèwnévil di paran Konpè Lapen kè an mò. É mwen ka kouché si kabann-la. Vou ka limé bouji alantou an mwen, an ka fè sanblan mò. É lè Konpè Lapen ké vini, ké rantré, vou ka fèmé pòt-la, an ka lévé, an ka ponyé'y é nou ka manjé. Bèwnévil! Wi, manman. Vin di kay. Ay di paran a'w Konpè Lapen kè papa'w sòti mò. Bon, ou ka di sa an jan pléran pou i konprann sé vré a, wi. Wi, manman. Alé, monté si chouval-la, ou kay pi vit. Ti boug-la soté si chouval-la. Bon, ya, tikitak, tikitak, tikitak. Tot, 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 tot. A wi, ki moun ki la? Sé mwen. É kòm manman té di sa an pléran, ti boug-la fouté pléré atè. Kay wè timoun, ou wè chyen? Dyab kouri dèyè. Bwè tibwen dlo. Ay, di mwen, kay pasé. Parenn, parenn, manman voyé mwen di'w konsa, papa sòti mò. Papa'w sòti mò? Yè swa mwen, papa'w té ka jwé domino, papa'w ja mò? Wi, parenn. Kijan i fè mò la? I té la tou byen, i épi tonbé blokoto. Tonbé blokoto? Maladi ki pa manjé a. Di manman, papi. É, atann. Èskè papa'w ja pété? É pouki kidonk ou mandé sa, parenn? Ban nou sa, timoun. Lè ou vwè on moun ka mò, lè i ka fè on dènyé souf a'y, i ka lagé on gwo pété. Si ou wè papa'w ka fè gwo pété la, i poko mò. Di manman, an ka vini. Ti boug-la pati. Mé boug-la ka konn byen. Ka parenn a'w di'w? I mandé mwen èskè papa ja pété. Èskè papa ja pété? Pouki i mandé'w sa? Papa, i di si ou wè on gwo pété, ou poko mò. Pa okipé'w. Lè Lapen ké rantré, an ka laché on gwo pété, an ka chiré fès an pantalon-la. Lapen ka vini. Bon, bon, bonjou, bonjou tout moun, bonjou. Mé Lapen ka rèsté douvan lapòt-la, i pa rantré. I di, rantré, Konpè Lapen, pou vwè kijan zanba èspozé la, rantré. Li zanba kouché prèt, magouyé. I di, a non, bon, ka rantré. Èskè i ja pété? An pa sav si i ja pété. Alò, lè zanba tann sa, zanba té ja préparé on gwo pété, zanba té ni on gwo vant. Zanba di, i fòsé, i fòsé, i fòsé, ou tann. Konpè Lapen, Konpè Lapen, i pété aprézan i mò, i di, i pété aprézan i mò. Ankò, jen vwè moun mò ka pété. Si ou wè i pété, sé kè i pa mò. Donk, pété, pété, pété. Konpè Lapen chapé kò a'y. Yépi! É sé konsa, Konpè Lapen woukouyoné Konpè Zanba. Paskè moun mò pa ka pété. Trè byen. Étinn Bwa Dèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Anpil mèsi, misyé Benzo, pou bèl ti kont-lasa. Éfèktivman, sé timoun-la té kontan, kontan dè vwè'w é dè patisipé avè'w adan kont-la. Byen, alò, nou ka kontinyé adan koudyé asi pwodui a péyi-la. É la, aprézan, nou ka pati pa koté Pwent-Nwa. Vwala. Nou kay vwè. Bonjou, nou an Pwent-Nwa jòdla, nou adan on primeur. Sé Le Panier d'Odette, sé on magazen ki ja ni on bon ventèn d'années é kè nou rénové. Enben, mwen jòdla, an ka prézanté zòt sa an ka préparé, an ka konkokté. An ka fè siwo zèb a pik, an ka fè siwo sitwonèl. An ka prézanté osi myèl, ki sé myèl a moun Tomi, sé on moun Tomi ki ka fè'y, an ka vann li isidan. An ka fè siwo jenjanm, siwo jenjanm curcuma. Trè byen. É tout sa ki léjim, an ni tomat, kristofin, kawòt, chou, konkonm, tout sa ki zinyanm, madè. É apré, an ja priviléjyé lé pwodui gwadloupéyen. Lé pwodui kè nou ka planté an Gwadloup. Sé vré kè i tibwen pli chè, mé an ka éséyé fè sé pwodui-lasa. Sé plito sa an ka vann si Pwent-Nwa. Épi osi, an ka fè osi bouden lè sanmdi. É ni tout sa an ka fè kòm bouden, wouj, blan. mori aransò, pwason, é osi bouden èvè farin mannyòk. É moun ki konnèt mwen, yo konnèt savoir-faire an nou. É savoir-faire-lasa vini de la part de manman mwen, ki té kréyé sa, tini plis de 50 an, en, paskè sé dépi an 64 i koumansé travay. Mé malérèzman, maladi anpòté'y trè jenn, a 63 an, é i lésé koté-si, é i té ka tyenn kè an té rèpran'y, an rèpran'y, an woulé èvè'y, an woulé èvè'y. É la pli grann jwa an mwen, sé dè té fè rénové, kon an rénové, kon i la la, gras a on fi an mwen ki té vlé rèpran'y. Alò, nou ka kontinyé, é an ni sè mwen ki ka édé mwen osi. Woulo bwavo pou Étienne Bwadèyè. OK, ében, nou ka kontinyé adan émisyon nou aprémidi-la. Donk, avan nou pasé a korijé a dikté-la, ében, an kay kanmenm fè on ti rétou asi kado-la kè nou ni a gannyé aprémidi-la. Donk, sé dènyé liv a misyé Didier Manette, ola i tini adan 365 pwovèb èvè èsplikasyon. Donk, ni défwa ou ka tann on pwovèb on koté, mé ou pa sav ka sa vlé di, ében, ou ké twouvé solisyon-la adan liv-lasa. Donk, désanm ka vini, sé ké on bèl kado pou sé timoun-la é pou tout moun dayè. Vwala. É byen antandi, en, kon an di talè-la, é donk, pou zòt pé rédé émisyon-la, Étienne Bwadèyè, ben, nou ka mèt sé tenbal-lasa an vant, ensi kè triko-la, triko a Étienne Bwadèyè. Donk, zòt ka kriyé nou o 62 01 45 oubyen o 71 07 71 pou zòt pé achté tenbal-la ou triko-la. Bon, Benzo, an ka pasé'w mikwo-la pou korijé-la. Wi, pou korijé. Mé avan kanmenm, nou ka salyé prézans a envité an nou. Byen bonswa, Man Agatha. Byen bonswa tout moun. Trè byen. Ében, nou ké rètwouvé'w toutalè. É nou ka pasé a korijé a dikté-la. Bon, ében, korijé a dikté-la, ni asiré pa sèten, asiré sèten menm. Zòt ni onlo mo ka di sa, mé ka sa yé sa, tonton lèspri a zòt, an wè lafimé sòti pa zòrèy a détwa. Bon, alò, mo-lasa, ka sa vlé di sa? Prétanta. Sinon, zòt, ka sa vlé di sa, prétanta? Ka zòt ka di, prétanta, a pa on atanta, sé prétanta. Alò, adan fraz-la, ki ka di nou? I ka di nou, on jenn boug ki pa prétanta. Ki pa prétanta. Ki pa prétansyé. Ah, ou entélijan, en, sé sa, ou pa sa. Wè, bon, apré, bon, ou ka dékòtiké. Sa vlé di on moun prétansyé. An fransé, yo ka di prétansyé. Donk, prétanta. Mi on ti mo, nou rantré la, matilyen. Poukwa maké matilyen? Marika té ka di mwen, ben, davwa osi paskè moun-la ka ékri lyen la, mé yo ka oubliyé on Y. Dépi ou santi biten-la ka mouyé, ka pran i, donk sé on Y nou ka mèt. Paskè an fransé, ou ni I L, I deux L, I tréma é konpanyi, é sé Y sèlman, matilyen. Alò, chòvsourit. Èskè ou konnèt ka on chòvsourit? Ka on chòvsourit? Èskè on chòvsourit sé on sourit chòd? Paskè ni moun ka di, a pa chòv, an. Dabò, i pa ni chivé an tèt a'y la. Pa sourit chòv, an. Sourit chòd. Moun ka di, a pa asi anba, pa koté nou, ka di on sourit chòd. É moun ka di, asi Marigalant, kon labann dè Alen, yo ka di chòvsourit. Bon, paskè chòvsourit-la ou sourit chòd-la, i pa menm biten ki genbo, en. Ah, yo ka volé menm biten, yo ka sanm, mé yo pa menm tèt-la. Ah, yo pa ka sanm. Non, non, non. Yo pi piti osi. I pi piti, chòvsourit-la ou sourit chòd-la, i pi piti. É li ka manjé an ti bèt. Ka manjé ensèk, ka manjé ti bèt, mouch, é tout kalté ti mouch, yenyen, é ankò, é moustik. Sé sa i ka manjé. Mé chòvsourit, é djembo-la ka manjé an ki fwi. Wè, djembo ka volé alantou a karòt, é papay, é sapoti, mango. Mé ni dan. É tou lé dé ni dan, en. Mé chòvsourit-la, an di pa kòm sé mo-la sa yé la, chòvsourit-la, li, i ka sanm on sourit. Mé èskè ou ja gouté on genbo? Ah, mwen, genbo. I bon? Si, i bon. Ah, i bon, ti kou a koté, i bon. An manjé. Pa di sa, sé konsa. Lè an lévé timoun, timoun ka tjwé zozyo osi. É tou, an manjé ti zozyo, ou ka fouré on grenn sèl an vant a'y, apré sa, ou ka piké avè on fouchèt, ou ka mété anba difé-la, épi tay, tap, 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 i bon, alò, boul pen. Ében, Benzo, pi bon vyann an ja manjé an vi an mwen, ében, sé on fala genbo. Paskè an genbo-la, sé kondiré sé on zwazo, i ni on tèt a goril. Paskè ou pa vwè né a'y, i ni né a'y kon moun, en. Kwa, i ni né, i ni zòrèy, tousa, i ni pèkto. É i ka ba pitit a'y tété. Djébo pa ka ponn, djébo ka ba pitit a'y tété, yo ni pèkto, yo ni... La, apré chauve-souris-la, nou rantré réyisi. Réyisi. Donk, ou ka wè, ou ka tann ankò mouyiw-la. Réyisi. A pa réyisi. Réyisi. Yo menm. Yon ti mo entérésan la. Yo menm, sa sé on mo, ou ka wè, ni on lagriyaj. Sé yo menm. Yo menm, sé moun Sen-Franswa. Sé moun Sen-Franswa, sé moun Sen-Franswa, sa. Ah, ni lafanmi yo menm. Dakò. Non, sé on gwoup. Gwoup kannaval. On gwoup a mas Sen-Franswa. Ah bon? Dayè, an ka salyé yo la. An ka salyé moun-la yo menm. Larèstan. Larèstan, tousa, sé on mo ki lagriyé osi. Larèstan. Pou di a pa rèstan-la, mé sé larèstan. Larèstan. A pa rèstan-la, sé larèstan. Tousa i rèsté, kwa. Popilasyon-la. Poukwa nou maké popilasyon-la, ou pa wè Y la ankò? É ti la la ki dèyè. Paskè dèyè chak non adan an kréyòl, lè ou di poul-la, chyen-la, syèl-la, biten-la, toujou ni on la démonstratif ki dèyè. Avè on ti larèl. Gannyé. Gannyé, ou ka wè, mété NY, paskè an kréyòl osi, ou pé mété GN. Mé GN la, sé pito an bout a mo nou ka mété GN la. É ni kanpangn, gannyé, ni NY. Bon, mannèv. Ou pa di manèv, ou ka di mannèv. Ou wè, N la doublé. N la ka doublé, lè ou wè ni on A, i antrè dé vwayèl, é ni on A douvan. Tu vois. Pa ègzanp, ou ka di kanari, ou ka di kannari. Vani, vanni. Dépi ou wè N la dan mo fransé, i antrè dé vwayèl, é ni on A douvan, i ka doublé. Wòlchi. Ah, mi on mo ki sòti lèspri a mwen. Mwen menm osi, an ka di, oh, kay Tony ka voyé, ka dikté ban mwen wòlchi, an ka di, a pa talchi, a pa on mo zendyen, a pa talchi, wòlchi. Sé la an mandé, talè-la, la Malika ka ban mwen enfòmasyon-la. Ka sa vlé di, mwen? Mèsi pou Ketty ki ban mwen non-la, mo-lasa, dayè pou yonn. Wòlchi, sé on moun ki a la retrèt. Ah, an sé on wòlchi, alò. Ah ben wi, ou sé on wòlchi. Ou a la retraite? Voilà. Wè, on lòt jan. I bon, i bon. On wòlchi, sa vlé di on moun kò a'y pa bon, i a la bébétoum. An pa ka kwè, paskè lè i ka di i sanblé tout wòlchi a péyi-la pou yo rakonté vi a yo. Ah wi, tout granmoun, tout granmoun. Voilà. Ah bon, dakò, wi. Trè byen. Wòlchi, a yo. Ou ka wè on koté, byen souvan, ou ka wè a yo ni on A avan ti larèl. Poukwa sa la? Vi a yo. Alò, adan gran grèk a kréyòl, ès an pé di yo pa dakò, an pa sav, mé ni dé ou twa ki ka maké a yo konsa, kon nou ka vwè, a é yo, paskè yo ka di, lè ou ka di a yo, ou sav dirèktèman sa sa vé di. On lègzanp, rakonté vi a yo, nou sav sé raconter leur vie. É ni dòt ki ka di konsa, nou pé di rakonté vi a yo, ou pé di rakonté vi a il. Sa ka dépann. Donk, ni sa ki ka maké, yo poko dakò asi sa. Donk, fò nou ké touvé on mwayen pou nou tout vin dakò asi sa, an ka kwè. Ni moun ki ka maké konsa, é ni dòt ki ka maké avè on ti larèl an mitan. An byen dakò, i la, é san ti larèl-la, paskè lè ou di a yo, pa ègzanp, biten a yo, yo di vwati a yo. Sa sé on biten ou pé posédé. Voilà. Sa ni on idé de possession. Mé palé de leur vie, ou pa ka posédé vi a'w, ou pa palé d'on biten kè ou ka viv. Sé idé de possession. Lè ou ka di, ou sav sé on possession. Mé lè ou ka li kréyòl pou on prèmyé fwa, dé pafwa ou pa gen sa. Wè, sé sa, ou pa pansé sa. Fò, adan kréyòl, fò nou toujou gadé kontèks-la, lè nou ka chalviré on fraz. Wi. Obou. Ah. Ou ka di obou. An kay obou, an kay, pa ègzanp, an kay an kanpay, mé an kay obou. A pa o pi lwen bou, sé obou, sa vé di sé on lyé. Wi, donk i kolé. Sé poukwa, wi, la, paskè obou, a pa on o pi lwen bou, lè ou ka fè kwa, lè ou ka manjé diri, ou pa manjé di, ou ka manjé ri. Menm si an fransé, je mange du riz. Je ne prends pas une bouchée de du, une bouchée de riz. Ou ka manjé diri. Donk, obou, sa, sé on lyé. Donk, sé on lyé ki ka réprézanté on biten, on antité, donk, i kolé. Vwala, sé pou sa. Mé èskè adan dòt kontèks nou pé touvé lè mo bou? Èskè adan dòt kontèks, paskè mwen, an pa kolé, en. Wi, ou ka di bou Sentàn. Vwala, bou Sentàn. Sentàn, vwala. Paskè mwen, sé pou sa an kolé, an chèché a ki moman an pé touvé ola mo bou ka touvé tousèl. Wè. Donk, an pansé kè fo té mété, fo té séparé, anfèt. Dakò. Donk, fo kolé. Obou kolé. Pwen trè. Trè byen. Trè byen. Ében, nou ka kontinyé. Ok, ében, anpil mèsi. Wi, Florence. Sé té ti pwovèb-la, a pa jou ou planté, ou ka rékòlté. A wi. A wè. A pa jou ou planté, ou ka rékòlté. Donk, sa ka tonbé byen avè tèm a jòdi jou. Sé sa, sé sa. É ni on dòt, ou té touvé, Marika, on dòt pwovèb. On dòt ti pawòl ki pé vé di menm biten-la, two présé pa ka fè jou ouvè. A, sa byen. A pa jòdla ou kriyé on madanm sit, é dèmen ou ja mayé. An ka chanjé bò. An ka chanjé bò. Trè byen. Ében, nou ka di zòt mèsi anpil. Mèsi Benzo pou korijé-la. É mèsi sitou a Florence é Marika pou bèl ti dikté-la kè zòt ban nou aprémidi-la. Mèsi a tout moun ANAPECA. Mèsi a misyé Tony Mango ki ka fè on bèl travay la avè LAPK. Wi, Benzo. É kòm nou ka rèsèvwa Man Agatha, Agatha ki on natiwopat. Non, drénotérapet. Drénotérapet. Anfen, ki ba nou tout dékatman ki moun i yé toutalè. Mé nou ka voyé on dènyé rèpòtaj pou i pé vwè sa, pou i palé. Avan dènyé rèpòtaj-la, pou mwen pa oubliyé, paskè tè la an pran mikwo-la pou mwen té fè'y, an oubliyé. Donk, an ka raplé kè sé Man Pasbo Annick ki ka rété Zabim ki gannyé liv-lasa. Wi. Donk, sa vé di ki biten? Sa vé di kè moun Zabim, zò pa ka kriyé ankò avan 2023. A, dakò. Wi. Yo ka lésé dòt moun gannyé. Sé kon moun Lapwent. Moun Lapwent gannyé dé fwa. La, yo pa adan ankò. Moun Zabim, sé dézyèm-la. A wi. Sé misyé Loamon ki té gannyé on triko, ou ka sonjé triko an mwen la, la, misyé a dézabiyé mwen asi plato-la. Wi. Ében, sé li té gannyé triko-la. La, sé Man Pasbo ka rété Zabim, ében, Abimyen, zò ka lésé dòt moun gannyé. Mèsi anpil é félisitasyon. Ében, la, tousuitman, nou ka pasé, nou kay adan lòt rèpòtaj-la, sòti si maché pou rivé isi zasyèt a zòt. Annou alé. Trè byen. An té voudré on ti kilo vyann mawon. Mé èskè ou pé mélanjé'y ban mwen? Ou pé mélanjé'y? Ban mwen dé piti konsa. Èvè ban mwen yonn konsa. Ki non a vyann-lasa ankò? Gwòs kay? Gwòs kay, vwala. Nan nou wè tou la. Ban mwen sa la. Vwala. Sé bon? Wi, sé bon. On kilo patat, ban wouj-la, ban mwen mélanjé osi, ban mwen. Dé madè osi. I sèk kon madè-la. Kijan, sé madè nwè ou madè blan? A, madè gri. Madè gri la? A, i pa toutafè nwè, ben oké. Oké, bon. Ben wi, ban mwen. Oké. Wè, sa la, pa ni. É an ké pran dé bannann, mé an vé bannann-la byen fèm. Mé sé fèm. Wi, wi, wè. Mé mété an ti pé sèl tou. Dakò. Oké, ban madè-la. Alé, piti manman. Nou fini, piti manman. Bon, nou kay pran dé ti piman véjétaryen. Sa, ti mété. Bèl ti bòl, non, sé piman. Konbyen an ka dwé'w? 14 éwo. Mèsi. Bon, ében, bòn jouné, madanm, mèsi ankò. Mèsi. Ovwa. Ovwa. Woulo bravo pou Étine Bwadèyè. Vyann an mwen, zò ka vwè, an ja wousi, i ja byen asézoné, byen wousi. Ni on ti pòmdetè adan, kawòt, byen, byen, byen kòm i fo. É la, fen a kwison mwen, an kay mété on ti piman véjétaryen adan é on ti ji sitwon. Piman-la, an pa ka haché'y an ti mòso, sé jis pou i pé bay gou, paskè avan moun pa té ka mété piman véjétaryen adan manjé, nou pa té ni sa. Donk, an pa ka koupé'y É ti ji sitwon-la. Ka pijé anlè a'y, byen kòm i fo. Ti vyann-la o top. Wè, gadé, ja jis pran ti bouyon a'y. I o top, vwala. Alò la, an ka lésé'y mijoté ankò 5 minit. Kouvè'y byen. É i bon. Nou ja paré pou nou manjé an midi-la. É kon an té ka di zòt, rasin-la, si an té ni, an pa té ni fiyapen jòdi-la. Si an té ni on ti fiyapen, an té mété adan, é avan, manman té ka kouvè tout rasin-la avè po a fiyapen-la, é sa té ka o top. Vwala. Francine, ou pa dékolé alò? Arivé o bon moman. Mé sé sa. Sé sa. Lokal, lokal, an pé pa dékolé avan manjé, manjé konsa. An manjé lokal konsa. Wi, wi, wi. Atann. Oh, mésyé, mésyé, mésyé. O mwen la, o manjé-la. Dododo, ès an pé rantré? O mwen la, o manjé-la. Pasé an té ka pasé. O mwen la, o manjé-la. An vin twouvé mwen bò kuizin an mwen. O mwen la, o manjé-la. An pran lodè a vyann-la. O mwen la, o manjé-la. Gadé lasyèt-la é kokolé-la. O mwen la, o manjé-la. Bye, madam. Bye bye. Bon appétit. Étinn Bwa Dèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Ah, sa, Zing Chap, lé téléspèktatè Zing Chap, èskizé, gran èskiz, davwa kè an fè kòrèksyon a dikté-la, mé an pa mèt dikté-la pou zòt té vwè tout nanni, tout vantay. Sé sa. Sé misyé Jean, li di boug-la entélijan, sé savan, i pa savan. Mé nou ka pran dikté-la. Ban nou dikté-la byen pou tout moun ka vwè aprézan. Ah, vwala. Benzo, wè, i té tiré zòrèy an mwen, an pa té pé sa pasé an chimen. Alò, Florence, nou ka li? Nou kay wouli. Ayen a fè. Sé konsa Matilyen, on jenn boug ki pa prétanta ditou, wouvin o péyi é wouvè chimen nèf ba sa ki adan on kalvakad a chòvsourit anba tòl. I koumansé voyé monté tout jenn ki ka réyisi pou dòt jenn kon yo menm é larèstan popilasyon-la pé sav sa yo ka fè. Chimen yo pran pou trapé méyè pozisyon, difikilté yo gannyé, mannèv yo pòté é jan yo ka débat davwa yo savé lavi pa on bòl diktonm épi plis, a pa jou ou planté, ou ka rékòlté. I sanblé wòl chi a péyi-la pou yo rakonté vi a yo, an travay kon an bòdé, an fanmi kon an zanmi, o bout kon an bitasyon. Byen jwé. Alò, lé wòl chi, sé dé moun osi ki, a pa tout sa, ben, ou ka di pòté linèt pa vlé di ou avèg. A pa avèg, non. Ou sa, mé sa rivé, en, paskè lè ou ka pòté linèt. Lè ou ni linèt-la, moun ka di, pou, boug-la, avan, lè nou té timoun, moun té ka pòté linèt-la, pou, sé on boug savan, savan. Boug fè gran lékòl. Bon, listwa sé sa. A ben, tousuitman, misyé Jean-Luc, envité an nou. A ben, nou ka di byen bonswa a Man Agatha. Donk, apré kè nou vwè tout sé rèpòtaj-lasa, la nou té ka mété douvan pwodui a péyi-la, a ben, nou envité on, anvi di on spésyalis an la matyè, é ki ké di nou ka tout sé pwodui-lasa ka pòté ban nou, en, ki konsèy i pé ban nou osi pou pé manjé yo, an ki jan, si sé kuit, si sé an salad, ki jan. Vwala. Man Agatha, byen bonswa. Byen bonswa. Vwala. É nou ka prézanté. Sé vré kè, non, prézanté. Wi. Nou prézanté. Donk, sé Man Agatha, onlo moun konnèt mwen déja, ka travay souvan Matinik é Gwadloup, un peu partout, an ka éséyé fè dé farmakopé, kréyé dé farmakopé dans le monde, pou kè nou ni on posibilité pou nou pé swanyé nou a dwat é a gòch, ki vé di chimiquement parlant et naturellement parlant. Donk, an kréyé 600 pwodui ki ka éséyé révandiké la plupart des produits ke nou ni isi, é ke sa an ka éséyé vréman, sé ke nou sèvi pwodui an nou é ke nou aprann konnèt manjé sa nou ni. Vwala. É osi swanyé nou èvè sa nou ni. Èvè sa nou ni. Paskè ni onlo biten nou abandoné, é vréman abandoné-lasa ka kozé nou onlo déga. Alò, sé pou sela kè an ka fè tout posib an mwen pou ba yo dé rèsèt, édé yo pou yo sèvi sa nou ni. Tout plant kè nou ni, olyé nou sèvi senpleman pou nou bloké'y dan la farmakopé, piskè apati plant an nou ja bloké, nou pé pa tiré si nou pa farmasyen. Sé plant-la bloké, nou pé pa fè ayen, nou pé pa touché yo, mé nou pé sèvi yo pou mété yo an manjé an nou. Dakò. Alò, nou ka palé dè pwa dangòl. Pwa dangòl, quelle merveille. Pwa dangòl, sé on pwa èkstraòdinè. Olyé nou kouri ay pran biten chimik, nou ni pwa dangòl pou siyatik, pou rimatis, pou bousté iminité an nou. Pwa dangòl bon pou tou. Donk, si nou ni pwa dangòl, nou ni an farmasi. É fo pa nou atann sirtou Nwèl pou nou konsomé pwa dangòl. A non, non sèlman sa. Vwala. Fo nou aprann sèvi. Pwa dibwa, pwa dibwa. Alé, pwa dibwa, sé vré. Wè, wè, pwa dibwa. Pwa dibwa, pijon, yo ka kriyé tousa, oké? Lé pwa kè nou ni isi. Donk, flè-la, nou pé sèvi pou nou mété adan manjé an nou, nou pé mété adan salad an nou. Fèy-la, ki trè, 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 trè enpòtan. Pwa dangòl ka monté iminité an nou. Sé on pwotèktè pou nou. Fèy a pwa dangòl-la, fo nou mété'y adan manjé an nou. Ou vwè ti rèpa-la an sòti bwè la. Sé on bon ti rèpa, mé si nou koupé fèy a pwa dangòl-la, é nou pran flè é nou mété adan manjé-la, défo dè ni pwa-la, i ké bokou pli avantajé pou nou. Vwala, dakò. Donk, menm adan ziyanm-la, nou ka koupé fèy pwa dangòl-la, nou ka mété'y adan rèpa-la, i ké trè avantajé pou iminité an nou, pou sikilasyon an nou, kòm on antioksidan, i bon pou lagrip, i bon pou poumon, i bon pou entèsten, i bon pou konstipasyon. Donk, nou ni vrèman tout bénèf. Alò, an ni on ti kèsyon. Atann, mé an ni on ti kèsyon. Paskè an tann on biten asi fèy a pwa dibwa, di mwen si sa vré. Yo di mwen lè konsi ou bizwen soulé on moun, avan i bwè wonm-la, yo ka tranpé on fèy a pwa dibwa adan wonm-la. Par contre, c'est revers de la médaille. Èskè sé vré sa? Revers de la médaille, ou vwè, pwa dangòl-la, èkselan pou arété'w bwè alkòl. Ah, donk, ban nou biten-la. Ah, sa sé si. Paskè an dé twa zanmi la, fò an ba yo'y. Ah wi. Wi, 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 wi. Non, mé sé èkselan. Mwen, an ka sèvi, an ka mété adan té pou moun ki vé arété bwè. An ka mété adan, an ka sèvi osi pou tiré. Vwè, lè ou fin amizé kò'w konsa la, moun Nwèl, ou ka bouyi fèy-la, é ou ka bwè'y paskè i ka tiré grès-la an fwa'w. Paskè laplipa d'antre nou, i ni on gran pwoblèm dè grès dan lè fwa. Wè, kolèstewòl. Alò, vwala, pa kolèstewòl sèlman, triglisérid. Triglisérid, vwala. É la triglisérid, sé on dé vrèman gran pwoblèm o Zantiy. É la triglisérid, sa i ka fè, i ka pwodui asid, épi i ka diminié iminité a'w. É sé pou sa, i ni onlo moun, lè yo ni triglisérid an san, dòktè ka mandé yo si yo bwè. Paskè alkòl-la ka pwodui triglisérid, é pwa dangòl-la ka tiré triglisérid-la. Alò, moun Marigalant pa ni sa. Marigalant, sé la, ah wè. Non, mé sé pou sa yo ka bwè byen. Sé pou sa yo ka bwè byen. Sé on travay ki minisié. Donk, an ka éséyé fè le maximum pou mwen fè lésé kanmenm, paskè nou ja la ékri on liv dè 1500 paj. An ka mété tout savwa an mwen adan maximum pou lékòl-la ki kay ouvè byento, pou fòmé laplipa. Fò nou rèvin si sa nou ka fè. Fò nou rèvin pou nou sa doubout é gadé latèt wot. Absoliman. Bon, mé sa nou té bizwen sa, sa moun-la bizwen sa. Lè nou ka manjé bannann, lè nou ka manjé ziyanm, ki vitamin ki adan sé vitamin-la? Ziyanm ni onlo vitamin, i èkselan sous dè fib, sé on bon, i bon osi, ni minéro, i ni tou sa, oligo-éléman, ou ni minéro, ou ni tou sa adan ziyanm-la. Sèl pwoblèm avè ziyanm-la, sé ki ni onlo sèl. Ah bon? Wi, sé pou sa kè laplipa ka soufè avè ren, il est mieux de ne pas... Ah, sèl minéro, a pa sèl a lanmè. Non, sèl potasyòm, kalsyòm, pa kalsyòm, potasyòm, sodyòm, fosfò, i ni onlo adan, kon bannann-la. Bannann jòn-la ni 400 miligram, é lòt-la ni 500. Donk, sé dé légim ki ka kontni onlo sèl. Donk, si moun ka soufè avè tansyon é tou sa. Ka manjé jòn. Non, ou pa ka fè'y a la vapè, ou ka fè'y bouyi èk dlo, mé ou pa ka ajouté sèl. Ah, trè byen. Dakò? Donk, ou pa ka ajouté sèl. Mé si ou atann i mi, pa ni sèl ankò? Kwa, bannann jòn-la? Ah, mé byen si. Pli bannann jòn-la, pli jòn, pli i ni sèl, en. Ah, ba, sikré salé. É patat-la, ban nou on fri si patat-la. Ah, patat, sé on biten èkselan. Patat, ou pé sèvi pou onlo biten. Fèy patat-la, ou ka sèvi pou menm révandiké, avan menm kè Covid té ègzisté, té déja ékri ke les feuilles de patate sé excellent pour le covid. Alò, a pa lanmòd, nou pa ka mété lanmòd, nou ka palé de sa ki vérité, scientifiquement. Scientifiquement parlant, les feuilles de patate sont d'excellence pour le covid. Avan menm yo té... Mé ki jan, ki fòm? Non, covid, la nou adan covid 19. Non, covid, non, mé sé covid, non, gardé 15, 17 é tou sa. Non, nou poko 22 la, sé 22 ka... Non, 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 vé di, si nou té ka sav ki bon pou covid, sé lé covid té avan. 19 ègzisté déja. Ah bon? Sa té ka ègzisté. Niméwo 19 la té ja ka ègzisté, a pa jòdi i koumansé. Vwala. Mé sa ki entérésan, sé sa, sé ki fòm, ki jan fèy-la. Èske sé an enfizyon, èske fò fè'y an salad, bouyi, imèjé an salad kon zépina, ki jan fè'y? Ki jan pou fè'y? Ah, ou ké bouyi, épi ou ké bwè. Dépi ou ni lagrip, ou ka mété an fèy de bwadèn, ou ka bouyi fèy de patat-la, ou ka ajouté an ti bren jenjanm, épi ou ka bouyi, sé excellent pou sa. Sé radikal. Donk, fo pa nou rézèvé yenki pou kabrit é kochon, fò nou pé... Kabrit é kochon. Wi, wi. Ah non. Lapen, kwa, ben, wi. Mé, bon, non, non, byen ke yo pli entélijan ki nou, en, sé prèmyé labitid an nou, en. Non. La, ou ka ban nou dé bèl enfòmasyon, mé ni onlo moun, lè yo ni fèy patat, sé kochon. Alò, ou ka konprann, mé ban di'w on biten, an ka rété lakanpay. Wi. Alò, an planté patat, papa planté patat, an kay manjé patat, an kay manjé fèy a patat. Ah, mé ou ka wè. An ni onlo patat, an kay manjé fèy-la, nou ka ba, non, lapen-la, nou ka ba fèy-la. Ében, lè ou ka fè manjé, ou ka pran fèy patat-la, ou ka koupé an ti mòso, ou ka mété an répa a'w. Paske sé dé légim. Les feuilles de patate, sé légim. Pwa dangòl, sé légim. Pwa a fwiyapen, sé légim. Wi, po-la, wi. Alò, papay-la osi, papay-la trè enpòtan pou sa. Fèy papay-la, pandan Lanwèl-la, prèmyé biten pou mété a kaz-la, an famakopé a'w, fèy patat, paske... Ou ka fè an enfizyon, sé sa? Non, akòz d'alkòl-la ki kay détwi plakèt a'w. É sa-la ki kay rèmonté plakèt-la, sé fèy patat. Donk, é sé sa-la ki kay pwotéjé'w kont lagrip, kont latou, sé fèy patat osi. É, sorry, pa patat sèlman, mé papay osi. Papay. OK? Ah, papay, sé lidéyal kont lé viris. Alò, fò zòt konprann ke tou sa zòt ka détni, ni an èkselans, sé vré ke sé fason d'itilizé. Voilà. C'est la façon dont on utilise que, hein? Mé i ni anlo travay a rèkoumansé, a rèprann, ke nous devons faire comme les, fò nou fè kon sé Azyatik-la. Yo ka mété moringa an manjé a yo, yo ka mété Efferalgan an manjé a yo, yo ka mété Doliprane an manjé-la. Ou pé pa fè an manjé san ou koupé dé mòso fèy, biten, dé zèb, dé zèb. Nou pa wè chyen, konpè chyen menm pa manjé zèb. Wi, piske sé on plézi pou nou, sé on plézi pou nou dèyè a kachinwa-la, é dè manjé tout manjé a'y. É nou ka di, bon, donk nou osi nou pé fè menm biten-la. Nou, fò nou rèprann lé bòn abitid. Paske nou ni tout ki vitamin-la, sé vré ke fò sav jan pou sèvi, pou ni konvénans a'y, pou ni répèkisyon a'y, ki pé èt valab. Mé tout sé plant-lasa, an ka sèvi, é an ka mété osi dan sèten té. An ka mété adan dé té, é lè an fè ansanm, i ka ni an parfen mèvéyé, paske tout lé té ka posédé dé fwi loko. Dakò. Voilà, mango é tou sa. Alò, Margata, kòm tan-la i ka kout, paske la, tèknisyen-la ja ka fè mwen sign arété palé twòp. Donk, nou ka di'w, sa nou anvi ou di moun-la, piske ou ni on koté ou ka rèsèvwa moun, piske ou sé on pwofésyonèl, ni on koté ke ou pé rèsèvwa moun, ou la yo pé kontré'w, é yo pé vin vwè'w, a ki niméwo yo pé jwenn vou, jistèman? Alò, an dèyè, otou dè, an Jarry, hein. An Jarry, sou la vwa vèt. Adan magazen a timoun-la. É lé, voilà, magazen a timoun-la, les Tisanes d'Agatha. Voilà. É, voilà. Donk, nou ka éséyé vwè o maksimòm si nou pé èkspòté. Sa nou ni. Trè byen. OK? Ében, Benzo, nou rivé an bout a Jaden Étienne, nou oblijé di sé moun-la ovwa. Sa anbété paske an pa anvi lésé zòt, mé malérèzman, ni dòt émisyon, dòt biten. Donk, Benzo, an ka lésé'w di moun-la ovwa, épi mèsi anpil pou tout lé patnè ki ka édé nou, hein, é réalizé émisyon-la. Donk, Librairie Générale, nou ni Kapèstolé, Dlo an nou, nou ni Tant qu'à faire plus, nou tini pi bon koté ou pé manjé griyad an Gwadloup, sé aka lè Fas Gri a Danpyè, koté misyé Jacques é tout ékip a'y. Ében, mèsi, mèsi, mèsi. Ében, nou ka di moun, ében, a bòdlanmè pa lwen, Mé sa vé di Nwèl pa lwen. Nou pa sav si nou ké fè Nwèl avè misié préfé, bon, pa sav. Nou ké vwè ka i ka pasé pou mwa pwochen, nou ka di zòt mwa pwochen, maré ren a zòt pou bèl émisyon ankò avè É tin bwa dèyè. Mèsi Margarita, mèsi Florence, mèsi Marika, nou pasé on bèl ti moman. É mèsi lé téléspektatè ki té avè nou aprémidi-la. À très bientôt. À tantôt. À tantôt. Voilà. Ouais, à tantôt. Excusez-moi, à tantôt. Monté an on pié bwa, pou mwen vwè longè a bwa-la. Pa vwè ni bwa dèyè, pa vwè ni bwa douvan. Désann pié bwa-la, mèt mwen maché an bwa. An jwenn lé zèb koupant, maché dan lé koupant, koupé dan lé koupant, an travèsé koupant.